Araba tekliyor. Arabayı sanırım bakıma götüreceğiz. Çevir sen. Şimdi çevir ben çevir. Çevir. Tamam. Yağız'ın arabası bozuldu. Bakalım ince aküler. İnce akülerden bu. İncemiş. Değil mi? Sen de yardım mı ettin bak? Aferin sana. Yardım ediyorum. Bakalım ne olmuş? Şimdi Sonra da bende. 9 volt geliyor. Bu 12 volt mu? 12 volt olması lazım. Değil mi? Gelir abi. Bilemedin mi Yağız'ı tabii 6-7 sen? amper. 6 volt. Doğru gösteriyor. 6-20 gösteriyor. Dolu gösteriyor. Tamam. Hızlı mı gidiyor? Çok hızlı mı gidiyor ya? Ama aküyü kaç. Motor mu bozuldu acaba? Şimdi motoru. Yani evde eğer çalıştıysa, üstüne bindiyse, bir yere sürekli bastıysa bozulmuş olabilir tabii. Silmişler. Gel bakayım, bin bakayım. Hadi bir kontrol et bakalım Yağız'dan. Geri vitesle. Bas. Çekme ayağını oğlum gazdan. Buraya kadar bastır. Yağız'ın arabasını tamire getirdik. Aynen. Çalışıyor mu Yağız'ın dışında araba? Tamir başarılı oldu mu? Oldu.
Emniyet kemerinizi mutlaka takın. Ben yağcık. Baba kayaydı ya. O yüzden yaktım. Farları ondan Anladın mı? mı? Anladım. Farları hava karardığı için yaktın. Aferin sana. Tamam. Tamam. Şimdi sürebilirsin o zaman. Haydi bakalım. Hadi bakalım devam. Bal. Yağız ata. Yağız ata. Her şey yolunda mı? Yokuş aşağı biraz heyecanlandık. Ay. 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 Gidiyorum. Gidiyorum. Devam. Ay gidiyor, ay gidiyor. Duyuyor musunuz? Ay gidiyorum, ay gidiyorum diyor. Aferin sana ya. Çılgınlar gibi.